Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Likule ndi dzina la Mulungu wakumwambamwamba mu mpingo wonse. Pakuoneka pali chinthu ichi chimene timati tichigawane ku mpingo wonse, ku magulu onse ndi kwa akhristu onse ku dziko lonse lapansi m'mawa uno, pamene Mulungu akutionetsera nkhondo zimene mdierekezi wazikhazika mwezi uno kupita kutsogoloku kwa amene salandira chenjezoli. Zaoneka kuti mkafukufuku wa umoyo wa munthu ku nthawi ya dziko lapansi lino, Satana mdierekezi wakhazika nthenda, wakhazika miliri, wakhazika njala, wakonzanso umphawi wochuluka woti upite kwa ana a Mulungu malinga ndi ndondomeko za anzathu opembedza Satana ku mizimu yapansi, chifukwa mkulu wa zipembedzo ku dziko lapansi Papa wavuuka atalowa pamalo amene amapembedzerapo ndi kulankhula napo ziwanda, ndipo zina mwa zimene zakonzedwa zimene ziwanda zatuma ndiko kuti amene akupembedza mu mzimu ndi mchoonadi amenewo akhuzidwe mu nkhondo. Ndiye nkhondozi, 1 ndi umphawi, 2 matenda, 3 njala, pamene 4 ndi mikwingwirima kapena kuti zisautso zosinthitsa nyengo za makhalidwe a munthu ku nthawi ya pansi pano. Mwachimenechi, mwansangansanga Mulungu ananditengera ku vumbulutso lochokera m'buku la Malaki kuti iwo amene akhulupirira Mulungu ayende chonchi. Namba 1, kayendedwe kake kakhala kakuti titsate malemba. Chimene mdierekezi wakonzachi chikuchokera m'buku la Malaki chapter number 3, ndicho chimene chikumpatsa mwayi kuti zowawa zambirizi apeze wanthu. Nayenso Mulungu akutichenjeza mokhazikika bwino m'buku lomweli la Malaki. Ndikukhala ngati ndikulankhula zinthu ziwiri kapena wolankhula awiri kuchokera mu vesi limodzi kapena m'buku limodzi, koma ndisiyanitsa komveka bwino. Choyamba, ndikunena kuti zimene mdierekezi wakonza pofoka pake wapaonera m'buku la Malaki kuti ana a Mulungu sitili pamenepo, tatayikapo, ndipo agwiritsa ntchito loophole imeneyo kuti akaononge nayo miyoyo, chikhalidwe cha anthu, matsogolo a anthu, madalitso, mtendere komanso thanzi la anthu lidutsa pakufowoka kumene mdierekezi wakuona kuti chinthu china chake chachitika pakati pa anthu otchedwa Akhristu. Number 1, tiyamba nkuwerenga malemba a chinthu chimenechi. Malaki chapter number 3 verse yake ya number 7 akuti, Kuyambira masiku a makolo anu mwapambuka kuleka malemba anga osawasunga. Bwererani kudza kwa Ine, ndipo Ine ndidzabwerera kwa inu, ati Yehova wa makamu. Koma mukuti, Tabwerera motani? Verse number 7, Kuyambira masiku a makolo anu mwapambuka kuleka malemba anga osawasunga. Loophole imene mdierekezi waipeza imene ati agwiritsire ntchito pa miliri tikuyimva yonseyi kuti ikakhuze mpingo wa Mulungu, choyamba waika ndondomeko zowawazi chifukwa verse number 7 waipeza mdierekezi kuti Kuyambira masiku a makolo athu tapambuka kuleka malemba osawasunga. Chimene Satana wapezerera anthu a Mulungu ndicho 1, kupambuka, kupita padera, kusamuka pachoonadi chakale, kuleka osachita malemba komanso osawasunga. Ichi chakhala chifukwa chachikulu mdierekezi chotinenezera. Chaonekera mumlengalenga kuti anthu ambiri otchedwa Akhristu asiya njira zakuyambira kwa makolo awo, asiya original way, asiya ndondomeko yoyamba yokhazikika imene inkapangitsa ana a Mulungu kulandiridwa mapemphero awo, ana a Mulungu kumvedwa kufuula kwawo. Ankamvedwa ana a Mulunguwa chifukwa ankasunga malemba. Koma kambado kapakatikati mu nyengo ya Malaki, malinga ndi kufotokoza kwa vesi namba 7, Mulungu adakaona katasiya kusunga malemba, kataleka komanso katabwerera osayenda ndi Mulungu. Na chinthu ichichi, mpingo wa Mulungu, ndicho chimene tikuchiona kuti pa vesi namba 7 zikutibweretsera mpungwepungwe wakuti mu nyengo iyi ya chaka chino, ngati ana a Mulungu sakumbukira kubwerera kapena sakumbukira kusunga malemba, sadziona okha mmene apambukira, mmene tapatukira, kupatukira ku njira imene Mulungu sanafune kuti ife tikhaleko, kupambukira kumbali, ngati sitipaona pamene tapambuka ndi kubwerera mbuyo, Satana mdierekezi wagwiritsa ntchito kupambukako, kulekako, kubwererako. Ndi kumene Satana wachita nako chidwi ndikuona kuti apapa mpamene paola khola kuti ndibweretse miliri ndi mavuto. Vesi limeneli likunena kuti, "Bwererani kudza kwa ine, ndipo ine ndidzabwerera kwa inu, ati Ambuye Yehova wa makamu." Pali lonjezo limene litithandize kupyola miliri imene ikuonekera ya kolera. Pali lonjezo limene litithandize kupyola miliri imene iti ioneke mchaka chimenechi ya umphawi, kutha kwa ntchito, kuonongeka kwa mabizinesi. Lonjezo limene litithandize kuti tikatetezedwe mu zinthu izizi, namba 1, akuti, "Bwererani kudza kwa ine, ndipo ineyo ndidzabwerera." Tsono lonjezo lakuti Mulungu akunena ndi inu ndi ine kuti "ndidzabwerera", akutanthauza kubwezeretsa chikondi chimene chikutayika, chimene chasowa chifukwa chakuleka kuyenda munjira za malemba ndi kusunga malemba, kusiya kuyenda njira zimene makolo athu adale adayenda ndi kuleka kusunga malemba. Now, pamene tibwerera kudza kwa iye, iyeyo akutilonjeza kuti adzabwereranso kwa ife. Chinthu chimene chikuonekera mu vesi namba 7 chapereka mpata waukulu kwambiri, popeza ambiri a ife tapambuka, taleka, sitidasunge malemba. Ndiye popeza chaonereredwera kwa ife kuti taonani anthu awa sakusunga malemba, taonani anthu awa aleka kuyenda njira za makolo awo. Akamanena kuti njira za makolo, Yesu Khristu, Mfumu ya mafumu, pamodzi ndi Atate wathu, amatilunjikitsa ku chilamulo cha Yehova chimene chidali njira yoyendamo anthu pakumvera Yehova ndi ulendo wowayendetsa anthu kukafikitsa mu ufumu wa Mulungu. Ndiakunena kuti pali funso limene ife anthu tikuzifunsa, akuti, "Kodi mukuti tibwerere motani?" Verse number 8: Kodi munthu adzalanda za Mulungu? Ndipo inu muzilanda, mundilanda ine. Koma mukuti, "Takulandani zotani?" Limodzilimodzi la magawo 10 ndi zopereka. So verse number 8 ikunena kuti, kodi munthu adzalanda za Mulungu? Funso ndilo limene likufunsidwa. Tsono ndimafuna kuti chinthu chimenechi chikamveke bwino, chifukwa ndondomeko imene imafotokozedwa apa, chapter chimenechi kwambiri chimanena za chakhumi chimene ana a Mulungu adaleka kuchipereka ku nyumba ya Mulungu, malinga nkuti pakatipo tisayiwale kuti padabuka kachisokonezo kamene kadapangitsa kuti mpingo wa Mulungu utayike kanyengo ka Tobiya, kuchoka m'buku la Nehemaya, mmene akuba amene Mulungu sadawasankhe adakalowerera chuma cha Yehova ndi kutenga mipando imene padafunika pakhale Mulungu nkukhalapo wanthu wochoka mwa anthu amene Mulungu sadaloze chala chawo. Mwa ichi padapezeka ma gap akulu amene adapangitsa kufoka. Mwa kulongosola kwa Baibo kukuonesa kuti kulanda zinthu za Mulungu kudabwera chifukwa Mulungu adalamulira kuti zimene munthu azipeza azibwera nazo ku nyumba ya Yehova. Mwa njira ina, azipereka chakhumi ngati ndondomeko ndi njira yowapangisa anthu kusapambuka njira. Now, ichichi ndimafuna pochipereka chimveke Chichewa chabwino kwa inu, kuti kuleka kupereka chakhumi, kubweretsa zimene Yehova wayitanisa ku nyumba ya Mulungu, kumampanga ngakhale utavomera kuyitanidwa, koma ngati ukulephera kubweretsa zimene Yehova akuyitanisa, ndiye kuti ukupambuka pa njira. Ndiye kupambuka pa njira kumeneku, kusabweretsa zimene Yehova wakupatsa nuziperekanso kwa Mulungu kupyolera mu zigawo zosiyanasiyana za maperekedwe ana Mulungu, ichichi chikutipatsa chithunzi cha kupambukapo pa njira, chifukwa idali njira imene ankayenda makolo athu kuti akafike ku mdaliso. Destiny ya ana a Israeli imakocheza ku madaliso, koma mapazi amene amaponda ndi kumvetsetsa ndi kupereka zimene Yehova wayitanisa zibwere kwa Mulungu. Naye Mulungu ankachiona kukhala chinthu chopambana kuchinjiriza ndi kudalitsa, kuyendetsa ana a Mulungu ndi kukondwera kuti akuyenda bwino. Chikadakhala kuti kubweretsa zimene Yehova wayitanisa chidali chinthu chakuti munthu akhoza kupanga mmene angafunire, sikukadabwera verse number 7 ya chapter number 3 cha Malaki kupita m'musi, kukazuzula kuti kuyambira masiku a makolo anu mwapambuka kuleka malemba anga ndi njira zanga. Sakadanena, koma adachiona kuti kupereka chidali chimodzi mwa njira zakuponda mwana a Mulungu, ndipo njira iyi niyosatha mpaka pamene tidzakocheze kukafika kwathu. Now, ngati chimenechi Mulungu adachiona kukhala chofunika, kudafunika ndi kuti awazuzule ana a Mulungu ngati mmene angatizuzulire ife ku mipingo yonse. Maso athu achione kukhala chapaderadera kuti mmene tiyitanidwa ndi Mulungu, Mulungu wotiyitana ali mzimene amayitanisa, ndipo kusapereka zimene Mulungu akuyitanitsa nkupambuka, ndiye kuti umakhala kuti waleka. Vuto lakuti ambiri a ife timasamalira malemba, timasamalira ndondomeko za zipembedzo zosiyanasiyana, Koma kukhuzika ndi kuwerengera one by one ku mdalitso umene Mulungu amatipasa, ndi kudziwa zoyenera kudya ife ndi kudziwa zosayenera kudya ife, ni matenda akulu pakati pa vanthu osokosa pa social media, ni matenda wakulu pakati pa vanthu wophokosera pa nyimbo zoyimbidwa, wophokosera mzipembedzo. Ni nthenda yayikulu kwambiri imene nthenda imeneyi ndiyo imene mdierekezi mzokambirana zawo waona kuti pali chiseko chachikulu kwambiri choti nilowere kuti miliri ikagwire ntchito pakati pana Mulungu. Verse number 7: aleka iwowa kusata njira, kuti ine nkatumiza udzudzu wa artificial ukalume pakati pa ana a Mulungu nkuvulala nawo. Waleka kusata njira za Yehova. Chimene wapanga Satanayo ndi kumangowalitsa matalente amene Mulungu adatipatsa, koma chikupambuka pa njira osasata malembawo. Wachiona kuti mpingo wa Mulungu uvulala. Mawa uno tamverani chinjirizo number 1, mankhwala wakulu amene tikuyenera ife kuchita kuti tikapulumuke kuzikhwachakhwacha, zikwanje za magazi zopakidwa mphuthu za nyumba yathu. Anyamata mzanga achilomwe kumwera mpaka kuzisungulira zigawo izo, chaka chino nchimene anachikonza wajama paka zopakapaka mmakomo kuti chiyambe kudusa zipaso zake. Tsopano legislation za makomo aja, zotsalira zake zikuyenera kuyamba kuoneka, koma kuti tikachita exempt, tikazembe, tisakakhale nawo pa mndandandawo, atifufute mu legislation yawo ya magazi wopachidwa waja. Zotsatira zake, number 1, munthuyo akhale kuti kuyambira masiku amakolo ake sadapambuke pa njira, ndipo ngati adapambuka, ndikulonjeza vesi lomwelo kuti bwererani kudza kwa Yehova. Number 1, mubwerera motani? Ndifunso likuti, kodi mudzalanda za Yehova kufikira liti? Tsono akati kulanda, akutanthauza kuti kudya chinthu chimene sikuyenera kukhala chako. Pa zimene Mulungu amatipatsa adatiyikira muyezo wa zimene tikuyenera kutenga kapena kuzibwezeretsa kwa Yehova. Mind you, be careful. Masiku amiliri ngati ano, ziwanda zikuyang'ana ma gap, ma loophole amene ana Mulungu tikuwapanga. Mawa uno pali chenjezo la mtengo wapatali. Verse number 8: kodi munthu adzalanda za Mulungu? Ndipo inu mukuti, "Tinalanda inuyo motani?" Njakunena kuti limodzi la magawo 10 ndi zopereka. Ana Mulungu, limodzi la magawo 10 ndi zopereka. Pano pali mulandu uli pa khoti, wayimirira yekha, wayitana wanthu, ndiye pali kuponyerana mafunso. Khoti lasausa mtendere, pakuti mwapambuka. Nakufunsa kuti tapambuka bwanji? Chimachitika ncha anyamatawa anali osunga miyambo ya Chiyuda, ankapitabe kukachisi kukapemphera, sankaleka kulowa mkachisi, samadziona okha kuti adapambuka. Ichi chinchifukwa chimene Mulungu akulankhulira mmawa uno. Ambiri awopembeza sitimadziona tokha kuti tapambuka, timadziyeretsa nkuona kuti tili bwino. Ndiye vanthuva ankadziona okha kuti ali bwino chifukwa ankatengako zina zachipembedzo, koma atasiya kubweretsa zimene Mulungu amayitanitsa. Tamverani okondedwa, ndibwereze statement iyi. Ndanena kuti ndi mawu olimba, ndikhulupirira kuti ine ngoyamba kuwalankhula, amamveka bwino. Ndimati ndipo savuta munthu kuvomera kuyitanidwa, koma ndi chinthu chovuta kwambiri kuchititsa zimene oyitana amayitanitsa. Ambiri tidavomera kuyitanidwa. Ambiri tidamvomera kuyitanidwa ndi Mulungu, koma timalephera kupereka zimene oyitana amayitanisa. Tsono udali mulandu, wandivomera kuti unditsata, koma ukukanika kupereka zimene ine ndimayitanisa. Sindidati muzibweresa limodzi limodzi? Osamva inu, mwapambuka. Lakulira pambuka bwa? Tsono funso ili lakulira pambuka bwanji ndi limene ine ndikufuna mchite nalo, kuti ndi matenda wakulu kwambiri kumapitirizabe kupanga Chikhirisitu utalephera kubweretsa zachakhumi, kumaziona wekha kuti sudapambuke. Ni matenda. Anthu ambiri amati palibe kanthu ndzapanga, koma chikhalireni walinganganga agwirabe maudindo, wadakapitiriza kuyimba, ulalikira ndi kuphunzitsa, koma asadakwanitse kubweretsa chimene Yehova akuyitanitsa. Mmawa uno anyamata anzathu akungochoka kumene pachisime chijamalankhulirana ndi ziwanda ku Vatikani. Ndibwereze pamenepo, mu Vatikani, mu St Peter's Square, muli kachipinda kosausa ku secret archives, kumene papa wa nyengoyo amalowa nkuponda m'madzi wolekeza chamchunumo, ndi amakhala ngati kuti pamenepo akakhala walowa pansi pa madzi, wapita pansi pa madzi inka Indian Ocean, koma ali ku nyumba ya chipembedzo china cha ku dziko lapansi kumene kuli mtsogoleri wa Chikhirisitu cha dziko amene amatchedwa kuti papa. Ndiye mchipinda chimenechi ku secret archive, kachipinda akaka nkamodzi mwa zipinda zosausa kamene umayenera kuponda ngati ufuna ulankhula ziwanda. Satana amayenera kubwera. Ndiye mmene waponda mmenemu, potuluka walemba document, secret document number 1820, imene ikungotuluka. Pali mfundo ndi ndondomeko zingapo, koma mfundo yanichitisa mantha imene yaonekera mu LCD 9 ndiye kuti ana ambiri a Mulungu aleka kupanga zoyenera, ndipo chinsinsi chakuti matenda ndi miliri imene tikuyigwetsa ku dziko lapansi igwire ntchito ngakhale pa mpingo, nkuti anthu amenewa tadulitsire zinthu, ndalama yawo isamakwane, asapereke chakhumi, tiletse zinthu zakumunda, asakolole, kuti zopereka zisabwere ku nyumba ya Yehova, tiwononge chilengedwe chithe. Tikakanika kuti anthu amenewa sakupereka, sakubweretsa ku nyumba ya Mulungu, sakupereka zopereka zawo ku ndondomeko zoyenera, pamenepo tikhala kuti tapanga create ka gap, chifukwa kuli malonjezo amene opembedza Satana adawaona m'buku la Malaki. Tiyamtitsatire ana a Mulungu, waopsa kunja, tibwerere kwa Mulungu. Vesi imeneyo ikunena kuti mukuleka ndi kupambuka, ndipo mukunena kuti tamulanda Mulungu zinthu zotani? Sinanga mwaleka kubweretsa limodzi la magawo 10 ndi zopereka? Verse number 9: mutembereredwa ndi temberero, pakuti mundilanda ine, ndinu mtundu wonse. Ndibwereze Chichewa chimveke: mutembereredwa ndi temberero, pakuti mwandilanda ine, ndinu, kapena kuti inu mtundu wonse mwatembereredwa. Nawo chimenechi akuchidziwa kuti ni temberero la automatic, lakuti linangochitidwa release limenelo. Temberero ili sine Twaibu sinilitenga wa gogo wanga, si generation curse imeneyi, si makolo curse, generation chakuti chakuti, ayi. Imeneyi si chronology curse, ayi. Ni temberero lakuti wangolipanga release, akayipute nkhondo yayiputa yekha. Zili ngati kuti mukumva kuti kumphanga walowa black mamba, amene sakufuna kulavuliridwa ni black mamba sapita kumphangako. Nawo Mulungu atangochita release chitemberero chimene munthu amachita kuchipalamula yekha. Umachita kuchikhuza wekha. Lero ulira, udandaula, silubereka ine, dandaula vana vanga kungomwa zavuta. Unene zambirimbiri zimene zakugwera, masausou akungofika masiku ndi siku, osakhazikika. Waiwala kuti udakapisa wekha kumphanga ya Black Mamba, wekha wakayandikira dala kutemberero. Akuti mutembereredwa nalo temberero langokhala lilipe, koma mwachita kukalitokosa lotani? Mwalitokosa, mwakonda zimene mwapeza. Nikufuna kutsatira Mulungu wakuyitanani, koma wasafuna kupereka zimene woyitana amayitanisa. Kusapereka zoyitanisa woyitana, Bhaibuli kuti limenelo mtemberero. Tilina mbiri akulalikira ali mtemberero, ophunzitsa ali mtemberero, kumasogolera magulu ali mtemberero, basopu madinini mungakhale maadministrator wodzadza mtemberero, wokanira kuchita mawu a Mulungu. Nkhani yosausa, tikakumana tikakafika kwathu, ambiri ainu amene mukakhumudwe ndi amene zinthu ziwiri simudapange. One, simunabweretse ndondomeko limodzi limodzi limene woyitana adayitanisa. Number two, simudapereke zimene mudayenera kupereka Yehova atakupatsani mpingo wa Mulungu. Kusapereka ziwirizi, kuvatikani akuti inde asapereke kumene chisazitsegula zotokosa wekha zinthuzo, osati kuti munthu wina ndi amene wakupangira ayi, koma nokha mwachita ukalitokosa temberero limeneli. Baibulo likuti, verse number 9, mutembereredwa nalo temberero, pakuti mwandilanda inu, ndipo inu mtundu wonse mwachita chimenechi. Mutembereredwa ndi temberero, pakuti mwandilanda ine, inu mtundu wonse. Mulungu anali kulankhula mwapaderadera pofuna kudziwitsa mtundu wa anthu mmene akuyenera kukhalira. Matemberero amenewa umachita wayamba dala ndi ndondomeko. Zimenezi zadziwika kuti ana Mulungu akhoza kutembereredwa, akhoza kukhala ofikirika akapanda kukwanisa ndondomeko yopereka zimene Yehova amayitanitsa. Chadziwika mu Secret Archive, Vatican, kuti ana Mulungu akapanda kuchititsa zimene Yehova amayitanitsa, aphweka, zikhala ngati nkhosa zopanda mbusa. Musamayese masewera Satana kusanthula malemba mu 2023, Vatikani kusanthula malemba mu 2023, pamene UN ikukonza, WHO ikukonza, anyamata okonza mavairasi mmene akulowa m'ma lab kuti azikonza matenda, akudziwa kuti pali kamtundu kena ka Mulungu kamene sikangafikirike kakasunga malemba, koma kakhala ife kukapeza kakapanda kusunga malemba. Chichitikecha, ana Mulungu, tamverani, ndi malemba okha amene amakuchita munthu kukakuyika out of reach of children. Tamverani, kuti mukakhale out of reach, posafikirika, ndi pamene ana Mulungu akusunga malemba. Mukawerenga chapter number 7, verse number 7, kuyambira pamenepa mu chapter number 3 kumafika m'musi, muona kuti kusapereka kumampanga munthu kukhala wofikirika ndi mdierekezi. Ndiye nchifukwa chake kukukonzedwa mavairasi. Musadabwe kuti pamtundatunda pa tasausika, tadwala, tamva umphawi ndi zinthu zina chisawawa. Ana Mulungu, pano mawu a Mulungu akufuna kuti tisamalire kaye malemba, kuti zikamatipeza zimenezi tisamakhale onenezedwa ndi mdierekezi. Amayi ndabambo, tamverani. Kodi mukudziwa inu kuti kuli masautso onenezeka ku dziko lapansi, matenda koma onenezeka, kwakuti tikangoti phacho lupacho, kalekale wakumbukira zimene unapanga zolakwika, mmalo mompempha Mulungu, "Ndichiritseni," kuyambira pepani, "Ndalakwa ine, wolakwa nine, ine ni wochimwa, ndinachimwira inu, sidzapanganso," khalira ukumbukira mmene unakagwamulira gwamula ukadwala, matemberero wachita kwatokosa kwana Mulungu. Ndiye kuchokera mukufoka kumeneku, dziko layamba kukonza mavairasi a mitundumitundu mchaka chimene chokondedwa. Mwaisi ine ndikufuna kuyika defensive mechanism, defensive mechanism. Verse number 10: "Mubwere nalo limodzi limodzi la zonse la khumi ku nyumba ya Mulungu, kuti nyumba ya Mulungu mukhale chakudya, ndipo mundiyese nako, ati Yehova Mulungu wamakamu, ngati sindikutsegulirani mazenera akumwamba." Verse number 10, tiyeni lilowe mu defensive mechanism yowayiulire kumwamba. Number one, akuti muyambe ubwera nalo mutasunga kuyitanidwa nine. Woyitana ali mzimene amayitanitsa ana Mulungu. Defensive mechanism yakuti tikaponyedwe kumiliri, kuti inuyo mukhale Gosheni wa Mulungu, kuti zizimveka kwa neba, azimveka uko, zizichitikira uko, koma inu muli mu defensive mechanism ya mpanda wa madala. Verse number 10, ndikumene ndikukutengerani ana a Mulungu. Satana atuwachiona changochitika cha ma ten past twelve usiku womwewu, chisawawa kuja kuchisime komalowa pakatha zaka 10, kaya pakuti chaka cha nambala 10, chaka chino chokha walowa kawiri papa. Nkhani yosausa zachitika, wayamba kuphwanya palatoko mu Vatican yamaloledwa apachisime yaulililowe mmene akutuluka ndi madokumenti amenewa, vachita kulemberatu kuti tisausa. Chifukwa nchani, okondedwa? Vatuluka na Mulungu mu defensive mechanism. Vana vakumpanda, ndikukuyitanira ili kumpanda lero. Verse number 10 ni wampanda. Tiyeni tikalowa kumpanda kwagwagolera, tiyeni kumpanda kwagwagolona, tiyeni kumpanda tikapeza military police ili tcheru kumeneku. Verse number 10, ndikukuyitanira ili kumpanda, ana Mulungu, tiyeni tikalowe kumpanda. Verse number 10, amene muli kumtatase, tiyeni kumpanda, tiyeni kumpanda, tilowe mumpanda. Verse number 10 akuti mubwere nalo limodzi limodzi la magawo 10 lowani pachipata mukatetezedwe kuti akachitesha. Akuti mukabweresa limodzi limodzi limeneli, muchita ngati mukuyesa, tangotengani step, titsalire kumeneko. Ndimakumbukira chaka chimenecho kuti idali 19 chani kaya 8 chani, ndipo chidayambira kumalingunde akuti kukubwera nkhondo, ndikukhala wale pajaza. Ndinamva chindipiti cha wanthu chinali chalero chitisa chidwi, ankati kwabwera nkhondo, ndiye wanthu ankatsalira kubalakisi tili pakhonde ni mchemwali wanga, tidaona chindipiti chonyamula katundu. Chikutuluka mitunda ya wachisambo ena kuchokera 36 mwaphepekere kuthalira kubalakisi. Ife tinkakhala mphepete mwachilinde wani, mbali mwenimweni mwakamuzu balakisi. Tinangotikete talowa kubalakisi, kudadzadza wanthu ati uthawa nkhondo, uthawa chipolowe, uthalira umilitale. Tsiku limenelo limene ndadziwa kuti msilikali ni wofunika. Tinkadalira kumpanda, wanthu amathalira kumpanda kukamuzubalakisi. Pano pali mpanda wothawira, defensive mechanism imene anzathu pavatikana ayiona kuti yathyoka chaka chimenechi, kuti miliri ifika mosavuta. Niwayosa wanthu pa verse number 7 akhale pamtetete, asakumbukire kubweresa, asakumbukire kusunga malemba, asakumbukire kuyenda njira zachiyambi. Verse number 10 ikuti bwa? Lowani kumpanda, ana Mulungu. Vesi limeneli lunisangalasa chifukwa lili ni nkhani yochitisa chidwi. Vesi limene lili kuti, "Mundiyese nako," ati Yehova wa makamu, "ngati sindikutsegulira zenera." Ndabwera ndi zenera pano lotseguka, lili ndi Mulungu wakumwambamwamba. Zenera limeneli limangotsegukira iwowo amene achita kanthu. Mazenerawo amatsekedwa munthu akapanda kusata chilungamo. Pano pali zenera lotseguka, amene alitsegule si munthu, watsegula yekha. Zenera lotulukirako zinthu zabwino. Vambiri va ife tikukhala m'manyumba wopanda mazenera. Ukapanda kupereka chakhumi, chakuti ukugona nyumba yopanda window, no fresh air. Calm yourself, sir. Nukhala popanda fresh air. Ukalandira makobiri ako, akamata 2 days wata, chifukwa no fresh air. Ukukhala mkanyumba kotsekedwa, kumalalikira ukukhala kanyumba kopanda zenera, kumayenda wopanda zenera, kupanga bizinesi uli mkanyumba kopanda zenera, ni chimodzimodzi kuti ukukhala kumphanga kumene sikukulowa mpweya wochokera kumwamba. Chakhumi chimatsegula fresh air from above. Hey, calm yourself. Here am I. There is fresh air coming from above. Chantisonkhane, ana Mulungu, mdziko lapansi pakalira ndipakolona. There is fresh air from above. Pakalira ndipakolera, fresh air from above. Ana Mulungu, tamverani. Pakati pamasauso akusabereka, there is fresh air from above. Pakati pamasauso awa azipinda, fresh air from above. Kulibana nibane kuchita usanikweza, tayang'ana kwa ine mawa uno. Verse number 10, fresh air from above. Pali windo latseguka limene limatseguka lilamvera mawu a Mulungu ndikuchita chifuniro chawamwambamwamba. Anyamata amene muli kunja kwa mpanda, tiyeni tikalowe kumpanda. Vana amene mudatuluka, Satana kukuseweresani kunjako, tiyeni tilowe kumpanda. Tinatani, okondedwa? Nditanyamula za chakhumi ndinopereka, ndiye ziphaso zimene ndili ndionetse pa mpanda umene ndikufuna kulowa. Tamverani verse number 10: "Ngati sindikutsekulirani mazenera akumwamba, ndikukutsanulirani mdaliso wakuti mudzasoweka poulandirira." Limene limisanera lawamwambamwamba, mazenera amene mukulimbana nawo ndi amene watsegula usiwa watha. Mazenera otsekera ambiri, tikuzitsegulira mazenera tokha. Munena vano zasayinidwa zulo za ngongole. Kodi mwalowanso ngongole chaka chino? Mazenera odzitsegulira nokha, mazenera amene National Bank yatsegula, ndiwokutsegulirani mazenera kuchoka kuzipata zachisauso. Mukhala sana polo kana Mulungu, chifukwa Satana watsegula mazenera. Mwaimva ngongole yochokera ku World Bank, nacho chipani cha MCP chalonjeza ngongole. Peter adatsegula lake zenera. Anyamata mtauni musika mkatimo munimvere, atwaibwazanga chairman ya musika, siwadze mudati tsogolera ngongole ife mulanatwayi. Chairman wasika wose walilongwe unatitsogolera ku ngongole ya DPP. Linalisenera losakeka manyumba, wanthu akulandidwa chifukwa chake kochedwa Rural Finance ikuzifuna ndalama. Sindinkadziwa kuti linalizenera losegula wanthu. Sakani masenera amene mabanki akukupatsani. Ndabwera ndi zenera from above. Hani yafika potima kana Mulungu, pali zenera from above, zenera kuchoka kumwamba. Saka ndi mazenera baki mkonde wena nunena pano adapeza kongongola katapira mazenera akudziwa basi, mazenera wochoka ku vanthu. Mmene linkateguka zenera kukukweza, akuti munkatenga 50, pano muli ndi mwayi wokatenga nokha ngongole wosatiya pagulu. Akuti kuyikweza wosadziwa kuti nutsitsidwa, sukwezedwa tu. Mazenera wotsegula vanthu, ndalama myanda myanda zikulowa ku Malawi. Satana watsegulira mazenera vanthu. Akamatsegula zenera limeneli, amalowa pamodzi ndi zingwe zozimanga, amalowa pamodzi ndi usiwa wa thanzi, amalowa pamodzi ndi ma BP. Akatsegula zenera la ngongole, ma BP kuti pakala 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 pakala, ulowa BP yalowa bwanji? Udatsegula wekha zenera la kudziko. Afuna uzimangirira chifukwa anatsegula yekha zenera. Mawa uno nabwera ndi mawu a Mulungu. Sakani mazenera, pali zenera from above lotsegukira ine, lotsegukira inu. Tsopano wafika mbanda kucha. Tsopano ndi mbanda kucha tu. Tsopano ndi mbanda kucha tu. Anyamata, ndikalowe kumpanda, latseguka zenera limene lisatitetesa. Tendiseke mazenera yawo. Akatsegula mazenera amenewa, okondedwa, mukatsegula mazenera amenewa lero, anyamata mukanika kulowa mumsika wa mtauni. Yavuta Rural Finance, zinkakhala ngati zaulere. Apita atapereka etisiya ulere, etisiya ulere ngongolecha. Apolisi patsogolo, ndinali ndili momo kuhadiwe, anyamata kuthawa, anyamata kuthawa. Mmene amabwera usaita misa DPP, munkaganiza kuti nza DPP ndalama zija. Ayi, sidali ya DPP, linali zenera lochokera kumdima limene likutseguka lero pamene ndikupita kokonjeza uthenga umenewu. Ana Mulungu, mugwadane pansi, titseke mazenera amene wangongole. Pano ndikufuna pamene mukuseka zenera iyi, titsekule zenera from above, zenera lotsegulidwa ndi the Almighty wamwambamwamba. Akatsegula zenera limenelo, mphepo palibe angatseke. Akadzatsegula zenera limenelo, palibe amene angatseke. Nabwera ni zenera pano, anyamata inu. Lotseguka lakumwamba, koma masenera yawa tunena pano muli ku banki kakalakakala kuzitsegulira zenera la mtundu wina. Tsekani mazenera amene. Tamverani verse number 10: "Ndikutsanulira mdaliso wakuti muzasoweka powulandira." Verse number 11: "Ndipo ndidzazuzula zolusa chifukwa cha inu." Chimenechi ndi chimene chinamulowesa madzi papa walero uyo ali kuvatikani leroyo. Tamverani zinsinsi zochitika mdziko lapansi. Amawerenga malemba akuti azazuzula zolusa, ndakudziwa kuti mapeto number one akuti anyamatawo akakhalira kumpanda ni kupanga zimene Mulungu wowayitana amawayitanitsa. Pamene tikulowa mchakhumi ni chopereka, timalowa kumpanda kumene kuli maladi galeka, mwazi wa chitetezo. Vana vakumpanda amatetezedwa. Koma tamverani, akudziwa kuti zolusa mukuziona mbwembwembwezi. Chitetezo number one nikusunga malemba. Baibulo likuti mukachita ichi, ndizazuzula zolusa. Ngati mpingo ya ana Mulungu kumpingo ku dziko lonse tikapereka chakhumi ndikulondoloza zopereka, tasusula zolusa automatic. Tikalowa kumpanda nikutsata ndondomeko zokhazikika zimene malemba akunena, Mulungu wathu azuzula zolusa zimenezi. Palibe ngakhale mmodzi amene adzandipeza ine, palibe ngakhale mmodzi amene adzandisausa. Tamverani: "Ndipo ndizazuzula zolusa chifukwa cha inu, kuti zisakuonongeni." Sadamve wati, pakuti mvuto ndikumva, sukumva iwe. Ndizazuzula zolusa kuti zisakuonongeni. Ziti zolusa? Mavairasi omanamiza vanthu kuti kuli kolera. Kolera wanji okondedwa? Nyamata avaveka uniform la blue ali mkolido, madiribe wali mmanja, maokusijeni ali mmanja, madiribe amazi. Akuti azazuzula zolusa. Wachita release satana kuchokera ku malabu osiyana-siyana, akuchita release uzuzu zolusa. Yehova azuzula zimenezo. Tentithalire kumpanda. Mundilole mmawa uno nditalekezera yapa. Tagwadani pansi tipemphere. Yehova atizuzulire zolusa, atizuzulire zolusa, atizuzulire zolusa. Mulungu wakumwamba, taonani msungwana ndi mnyamata uyu mkati mwa mwezi wa Januwale wayambanso kukafola ndi mafomu osayinidwa ndi mabanki kuti angongole ngongole ina. Walowanso gulu lomwe lija. Taonani mmene akuyamba kulowa ngongole, ndekuti akulowa limodzi ndi ma BP, akulowa limodzi ndi zingwe zozimanga, akulowa limodzi nkulandidwa mipando, ma TV ndi masikirini akupita. Yehova alanditseni ana a Mulungu mmawa uno pamene tikuthawira kumpanda. Pa verse number 10, kamene muwapatseku akumbukira kubweza za khumi pamaso panu, pomwepo Yehova athawira kumpanda kumilitali yapamwambamwamba ya inu, ndipo zenera lakumwamba lija likutseguka kutsegukira amenewa. Alanditseni Yehova, kachoseni pa ndandanda wa ngongole, mwachosenso ku ndandanda. Umene Satana wakonza kuchokera mwa atsogoleri ena a dziko woperekezana Satana, lero kulowa pamadzi m'bandakucha, kulolera kuti ana a Mulungu asapereke chakhumi, atapanikiza m'mavuto, cholinga choti zolusa zisazuzulidwe pakati pathu. Lero Yehova adatulukira nawo uthenga mkati mwa pemphero. Yehova Mulungu, tibiseni kungaka ya wamwambamwamba ndikutitetezera pamene tikuchita malemba aja amene tidawasiya kalekale, ndikuti tikutetezeka kuzolusa, ziti nthenda, miliri, njala, kuvuta kwa makobiri, kudula kwa katundu kochita kupalamula dala, kuti ife tikanike kudyetsa vana amene mudatipatsa. Pamenepo tisapereke zimene mumayitanitsa. Tabwera kwa inu Yehova mmawa uno kupereka nkhawa yanga kuti pepani, sindachita bwino, ndavomera kubwerera, pakuti mwayitanira ndinu wachifundo chosatha. Mwanena nokha pa vesi nambala 8 ndi 9 kuti bwererani kwa ine ndipo ndikubwerera. Tibwerere motani? Tipitise limodzi limodzi, Yehova. Anthu awa amene agwada akumbukira pamene adagwera, kuti pamene akubwera kwa inu mwalanditsa kumiliri, mulanditsa zipatso za m'minda yawo, kantchito kaja kamene kamapita thenga kachino mukawonjezera zaka zina, kabizinesi kaja kamene kamagwa mukakweza uli promotion. Yehova, mzimayi uyu achoke kuzitumbuwa kapene mwina atakwerako kukaunjika, naye wakaunjika wodabisa, muyambe kumpasa mabhero. Yehova, wachita ndinu. Mpaka lini pamene dengu liyero lidzameve pakati pa sungwana waunjikana panchesu? Ukaona nthochi mwawombole, Yehova, kwakweza limene lidzenzana adayamba kusenza dengu limeneli mwana wa zaka 20 ali kumbuyo, mpaka lero mwana uja akumaliza koleji. Kuti mukumva chisoni, Yehova, mwawombole wakweza wapasavena posiyana milero. Pemphero langa lifikira olengedwa anu kudziko wakhulupirira inu pamene mukuwakumbutsa malemba. Mwachita transfer kuchoka mchisautso wapititsa pabwino. Ndipemphera mwana wanu mtumiki ukatikati wa mapiri ozama ngati kuno, ndikuti Yehova, mverani pemphero langa pamene mukagwira aliyense payekha payekha ndikumulowetsa kumpanda mutatseka mazenera abaki nkhonde. Mchaka chathachi mmene timagawana ndalama Disemba nali gwirugwiru, wapita mpando. Chaka chino mundibwezere mpando wanga, mubwezere kapulazima kanga. Yehova, gwirani ntchito ndikutseka mazenera otsegulidwa ni banki, mazenera amene mabungwe atsegula angongole za ulimi ndizosiyana-siyana. Mwanyotse pamenepo, mwapititse pena wakwagwirira njuga polo mdierekezi wathu powakhumbiza matumba ndalama za ngongole, limene lizenera limene limalowa pamodzi ndi chingwe chozimanga, limalowa pamodzi BP, limalowa pamodzi mkudwala, limalowa pamodzi ndi kusowa thanzi. Ambuye Mulungu wakumwambamwamba, wakumva pemphero, mulipo wa moyo, mudakweza mwana wanu pa mtanda, mudati ndi mikwingwirima yonse tachiritsidwa. Chiritsani ineyo pamene mukuchiritsa Afrika, pamene mukuchiritsa banja lodwala ngongolero, mukuchiritsa banja lodwala matenda, limene matendawa ndi zosalira za miliri yakusachita bwino pakati pawo. Achiritseni, Yehova, inu ndinu mchiritsi wochiritsa malingaliro ofoka wodalira kungongola. Mwachiritse matenda alikayakaya mabedi. Mverani pemphero limeneli, Yehova, mmawa uno. Mpaka tsiku limenelo, mpaka tsiku limenelo. Mpaka tsiku limenelo, mpaka tsiku limenelo, amen. Tathokoza chifukwa chakumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirani achibale komanso ndi alongo, komanso osayiwala kupanga subscribe. Zikomo.